كاين بزاف اللي كي ما يعرفوش الحاجة كيفاش تخدم يخافوها. في هاد l'épisode راح نحكو على l'élément اللي يشوفوه les passagers direct من داخل الطيارة، c'est bien l'aile. نبداو ب les forces اللي تابليكاو على الطيارة كي تكون في السماء. نقدروا نختصروهم en 4 points. عندنا le poids اللي دايما يحبط الطيارة لتحت، عندنا la poussée او thrust اللي يمدوهم لنا les moteurs اللي بيهم نقدروا نافونسيو، عندنا la traînée او drag اللي هي la résistance مقاومة تاع الهواء، وعندنا la portance. La portance c'est ce qui permet الطيارة باش تطلع في السماء. Elle est créée par le profil aérodynamique تاع les ailes تاع الطيارة. بالعربية لو كان ما عندناش les ailes ما توليش عندنا portance، وبلا la portance الطيارة تولي طوموبيل. دوكا راح نحكو على les mouvements اللي تقدر ديرهم الطيارة كي تكون في السماء. Mouvement الاول c'est tangage او pitch، c'est كي تطلع ولا تحبط الطيارة في السماء يصرا في ال niveau تاع l'empennage horizontal. Mouvement deuxième c'est le lacet او yaw en anglais، يصرا كي نبدلو la direction à gauche ولا à droite تاع الطيارة تاعنا، و ça se passe au niveau de l'empennage vertical. Dernier mouvement c'est roulis ولا roll en anglais، c'est كي الطيارة تاعنا دير un virage à droite ولا à gauche ويصرا ب les ailerons. دوكا راح نحكو على les ailes. Premièrement عندنا l'emplanture، c'est وين نبرونشيو l'aile تاعنا مع ال fuselage. Après يجي le sommet، c'est l'extrémité تاع l'aile تاعنا. لو كان نشوفو l'aile تاعنا من الداخل نصيبو فيه des longerons le long تاع كاع l'aile. Après راح يجو des nervures يقسمو لنا هاد les longerons. راح نربطو entre les nervures هادوما ب des hélices، و entre chaque nervure راح يولي عندنا réservoir تاع carburant. نروحو دوكا نشوفو l'aile من برا. عندنا les volets en anglais flaps et les becs en anglais slats. هاد الزوج يخرجوا باش يكبروا la surface تاع l'aile باش نربحو la portance، نسحقوهم في la phase d'atterrissage ولا تاع décollage. عندنا l'aileron اللي بيه نقدروا نديرو le mouvement de roulis او roll اللي حكينا عليه قبيلة. كيما عندنا les volets و les becs نربحو بهم la surface في l'aile تاعنا، عندنا les spoilers اللي بهم نقصو la surface تاع l'aile تاعنا. هاد les spoilers يديروا لنا تقابي في l'aile تاعنا واللي يجوز منهم الهواء، نستعملوهم comme des freins que ce soit en plein vol ولا في la phase d'atterrissage. Enfin عندنا les winglets اللي نسيبوهم في ال sommet d'aile، داروهم باش يفيتيو les tourbillons marginaux ولا vortex en anglais اللي يتكرياو في l'extrémité تاع les ailes ويزيدو لنا في la traînée. وصلنا la fin تاع هاد la vidéo، j'espère que فهمتو كيفاش يخدم l'aile تاع الطيارة. Si vous avez des questions, n'hésitez pas à les poser en commentaire. À la prochaine vidéo.